dan Nuri. Hari ini aku bakalan main Playdoh dan pasir-pasiran. Ini dia. Wow! Kita akan berwarnain yang bakal kita cetak. Okay.
2 hours later. Sekarang kita main Playdoh. Ini ya, kita mainin yuk. Mulai dari warna hitam. Ambil 5. Kamu udah berapa? Udah 5 ya? Aku juga sudah 5. Nah. Sekarang kita mainin Playdohnya. A few moments later. Aulia sisa berapa? Aku sisa 5. Kalau kalian suka video ini, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dadah!